Sì, anche io solo dan credo problema mio. I think it's something ond so ddechrau sefo yn rhoi pobl sydd wedi gwneud ffwrdd prynu clips, ond dim off prynu, bys o'n ddechrau wedi prynu sydd yn bod yn sydd gweld yr enw de. Dyna neb i cwyno, jyst yn gofyn suggest yn dweud ask yn big beast yn ôl. So, fel anodd i wedi rhoi. Ond ydyn mewn ffordd, sa'n ei ddech creithiad, sa'n creithiad ddim yn Dim yn pen. eitha ddim, Sa'n ei ffeindio rhyw bicl arall. Ie, hollol. Ond dwi'n ffyn, achos bod o'n mynd efo'r tipyn ben o mewn, neu efo'r sioe, yn cychwyn y sioe yn ble. Mae'n explod wrth y ble. Yndi. Yna oedd un o'r ein gweithio, de? Mae'n nhw, so hwnna. Ydych chi wedi syni o'r sydd wedi mynd ar eisiau hedyn? Ie. Mae'n hynna'n rhywbeth. Yndi. Cos o'n i...
Be? Hwyl fawr. Be? Hwyl fawr. O, hwyl fawr. Ti'n ffilmio ni